Mas peb yeej paub txog tus Cawm Seej Yexus los yug yog ib yam uas tshwj xeeb kawg li, thiab nag hmo xwb kuv kuj muab Vajtswv txoj lus piav txog tus Cawm Seej Yexus los yug. Es lub sij hawm hnub no mas peb ho los mus tshawb xyuas zaj no ib lwm ntxiv kom peb to taub meej dua. Tus Cawm Seej twb los yug lub ntsiab lus. Vajtswv txoj lus uas peb twb tau nyeem yog nyob rau Lukas tshooj 2 nqe 10 txog nqe 11, mas nws tau hais txog qhov tias tus Cawm Seej los yug thiab qhov uas tus tim tswv tau los hais rau tub yug yaj nyob rau tom nras liaj. Mas Vajtswv txoj lus nws tias, tiam sis tus tim tswv ntawd hais rau lawv hais tias, nej tsis txhob ntshai, kuv los ntawm no yog coj txoj moo zoo uas yog txoj kev zoo siab kawg nkaus rau txhua haiv neeg los qhia rau nej paub. Hnub no nej tus Cawm Seej twb yug los rau hauv Daviv lub nroog lawm, nws yog Khetos uas yog tus Tswv. Mas qhov no yog ib lo lus tshaj tawm, ib lo lus ceeb toom ntawm tus tim tswv saum qaum ntuj ceeb tsheej nws tau los hais rau cov tub yug yaj nyob rau tom nras liaj. Thawj thawj feem no peb yuav tig los mus saib txog cov lus pov thawj lossis lus tim khawv txog qhov uas hais txog tus Cawm Seej yuav los yug mas nws muaj nyob rau hauv keeb kwm lossis nws muaj nyob rau hauv phau lus qub qub nyob rau tiam cov cev lus twb yeej xub hais ua ntej lawm. Xws li peb pom nyob rau Yaxayas tshooj 7 nqe 14, mas Yaxayas tau tshaj tawm nyob rau 700 xyoo ua ntej tus Cawm Seej Yexus twb tsis tau los yug, mas nws tau hais li no hais tias, yog li ntawd, Vajtswv yuav ua ib yam cim tseem ceeb rau nej pom raws li tau hais los no, ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub thiab yuav yug tau ib tug me tub. Nws yuav muab tis npe hu ua Emanuel. Qhov no mas yog qhov Yaxayas twb tau cev lus 700 xyoo ua ntej uas tus Cawm Seej tsis tau tshwm sim los yug. Nyob rau lub sij hawm uas cov Yixalayees raug poob cev qhev mus nyob rau tim Npanpiloos teb chaws, mas peb pom Yaxayas twb yeej tau hais tseg cia hais txog qhov tus Cawm Seej yuav los yug ntawd. Qhov hais tias ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub thiab yuav tis tus me tub ntawd lub npe hu ua Emanuel. Qhov ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub qhov no yog ib yam txuj ci tseem ceeb uas nyob hauv ntiaj teb no peb tsis tau pom dua hais tias ib tug nkauj xwb uas nws tsis tau muaj dua txiv, es nws cia lam xeeb tub, ces nws yog peb pom nyob hauv ntiaj teb no, ces yog qhov nws xeeb tub li ntawd ces ua cas yog nws lub cev ntawd nws yeej tsis dawb huv lawm, peb hais tau tias nws tau tham hluas nraug lawm, tus me nyuam ntawd tus me nyuam tsaub. Tab sis peb paub tau tias qhov uas tus nkauj xwb yuav xeeb tub no mas yog ib lo lus uas Yaxayas cev, yog sawv cev ntawm Vajtswv cev rau noob neej ntiaj teb tshaj tawm qhia txog ceeb toom txog tus Cawm Seej uas yog Tswv Yexus uas Emanuel yuav los yug. Yog li ntawd tus Cawm Seej lub npe mas nws twb tau muab hais ua ntej thaum twb tsis tau yug los, hais tias nws lub npe yuav raug hu ua Emanuel. Qhov no yog txhais hais tias Vajtswv nrog peb nyob li uas cov txwj laug twb tau los nyeem Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws mloog lawm. Yog li ntawd, cov lus pov thawj ntawm no yog feem uas ntawm cov cev lus, cov xib hwb nyob rau tiam ua lus qub qub lawv twb, Vajtswv twb siv lawv cev lus ceeb toom qhia rau noob neej ntiaj teb hais txog tus Cawm Seej yuav los yug thaum uas nws tsis tau tshwm sim los yug. Yog li ntawd peb pom nyob rau feem thib ob yog, peb pom nyob rau feem thib ob yog cov tim tswv ntuj ceeb tsheej. Cov tim tswv ntuj ceeb tsheej tau los cev lus lossis tau los tshaj tawm hais rau cov tub yug yaj thiab hais rau Yauxej, hais rau Maiv Liag, hais rau Xakhaliyas. Cov no yog tim tswv saum qaum ntuj ceeb tsheej tau los cev lus, tau los ceeb toom hais txog hais tias tus Cawm Seej yuav tau los yug thiab yuav tshwm sim los rau tom ntej. Nyob rau qhov uas tus tim tswv tau los hais rau cov tub yug yaj uas peb twb tau nyeem nyob rau ntawm Lukas tshooj 2 nqe 10 ntawd, tus tim tswv tau los hais rau cov yug yaj ntawd yog nyob rau ntu sij hawm ua tus Cawm Seej, Tswv Yexus twb tshwm sim los yug kiag lawm. Mas Vajtswv tau siv Vajtswv cov tim tswv, cov tub txib saum qaum ntuj los tshaj tsab xov no rau neeg ntiaj teb. Yog li ntawd peb pom tau tias qhov Vajtswv siv tim tswv los tshaj tsab xov no yog ib yam uas tseem ceeb kawg nkaus li. Peb paub hais tias nyob rau ntu sij hawm no yog ib ntu sij hawm uas ntsiag to nyob rau haiv neeg Yixalayees, nyob ntsiag to uas tsis muaj cov cev lus, tsis muaj cov cev lus, tsis muaj cov xib hwb uas Vajtswv siv los nyob nrog lawv, cev lus qhia rau lawv txog yav tom ntej lawm. Thaum ntawd yeej muaj cov xib hwb thiab, tiam sis cov xib hwb ntawd yog cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai xwb, nws tsis yog cov cev lus. Cov cev lus peb paub tias cev lus no mas yog nws hais ib yam tom ntej no nws tsis tau tshwm sim los lawm, mas Nyab Laj no tias nói tiên tri, mas hais txog hais tias nws hais ib yam uas nws tsis tau muaj los, tiam sis nws xub hais ua ntej mas yam ntawd mas tshwm sim rov qab lawm. Ces yog li ntawd nyob rau ntu no yog ib ntu sij hawm uas cov Yixalayees nyob ntsiag twb to uas tsis muaj cov cev lus nrog lawv nyob lawm, uas lawv hu tias 400 xyoo ntsiag to. Tab sis peb pom tias nyob rau lub sij hawm 400 xyoo ntsiag to li no, tim tswv saum ntuj ceeb tsheej tau tshwm sim los rau cov tub yug yaj nyob rau tom nras liaj thiab hais rau lawv tias, hmo no ntag lauj, los sis tias hnub no ntag, nej tus Cawm Seej twb yug los rau hauv Daviv lub nroog lawm. Nws yog Khetos thiab yog tus Tswv. Qhov no peb pom hais tias nyob rau Vajtswv txoj lus tau hais txog tias thaum cov tub yug yaj lawv hnov los sis lawv pom tej no mas ua rau lawv ceeb los sis lawv ntshai thiab lawv poob siab. Kuv xav tias cov tub yug yaj ntawd tej zaum yuav yog thawj zaug uas lawv ho mus pom tim tswv ntuj ceeb tsheej thiab. Peb cov tuaj no leej twg twb ntsib tim tswv ntuj ceeb tsheej lawm, tus twg twb ntsib na, twb pom lawm na. Kuv ntseeg tias nyaj tsis tau muaj neeg ntsib dua yom. Kuv xav tias ntshe yog cov tub yug yaj no yog cov thawj zaug lawv ntsib los sis lawv pom tim tswv ntuj ceeb tsheej nyob rau thawj zaug hauv lawv lub neej. Dhau li ntawd peb pom yam thib peb uas ua pov thawj los sis ua tim khawv txog qhov tus Cawm Seej Yexus los yug mas yog cov cim hais txog tus Cawm Seej Yexus los yug. Xws li peb pom hais tias nyob rau tus tim tswv ceeb tsheej hais rau cov tub yug yaj mas nws hais tias, nej yuav pom ib tug me nyuam mos qhwv khaub ncaws pw hauv lub txab zaub. Qhov ntawd yog lub cim uas qhia hais tias tus ntawd yog tus uas kuv hais. Qhov no yog lo lus uas tus tim tswv los hais rau cov tub yug yaj tom nras liaj. Kuv ntseeg hais tias me nyuam mos qhwv khaub ncaws mas peb pom ntau puas yog? Nej pom muaj pom txaus, me nyuam mos ces nws yeej qhwv khaub ncaws los mas. Tab sis tus no mas qhov txawv mas hais tias yog pw hauv ib lub dab zaub. Hais tias qhov no yog lub cim, nws yog ib lub cim uas txawv dua li peb noob neej ntiaj teb pom.